Constatá sibh gachéin ar YouTube has to go an puinte topic ach puinte táchtach a dhéanamh sa fís seo, nuacht Google, áit a hen, an chodíine, gach lá timpeall an dain. Inis tasnómid is sa rank Frankíis atá ann gan daut. Baimid go dtín Fortin Gaeilge atá co. San idális atá ann agus Berlusconi ar an géad leathnach, mar is gná. Reigling go dtín Spáinis atá ann agus stoch go géan sibh an patrún atá sa. Reigling go dtí Sasna bíorla atá ann gan daut, mar sin é tanga na Sasnig. Agus go dtí éireann, bíorla atá ann chomh maith. Wow, níor higus go raibh mar díreach cosúla na Sasnig, níl fiú rainn a bháin ann ascoilinn, cé go bhfuil scatal siomh na maith chuireann nuacht amach ascoilinn. Mar sin ceist atá gomsa ná an gceart gomach rainn ann ascoilinn ar an nuacht Google, ceapann sé go gceart gomach gan daut, aber lumsa, cad I ceapann sibhse, slán go fóil.